Angin kencang disertai hujan deras melanda kota Manado, Sulawesi Utara pada Selasa siang. Buntutnya pohon besar di halaman samping kantor Gubernur Sulawesi Utara tumbang. Pohon besar itu terletak di dekat pintu gate samping kanan kantor gubernur, persis di samping pos Pol PP. Beruntung pohon besar tersebut tidak menimpa pos Pol PP dan sempat menyerempet kabel listrik tapi roboh di lahan kosong. Informasi selengkapnya akan disampaikan oleh rekan wartawan Tribun Manado, Rio Nur. Silakan Rio. Kota Manado pada Selasa 14 Februari 2023 dilanda angin kencang disertai juga dengan hujan deras menyebabkan banyak pohon yang bertumbangan di seputaran Kota Manado. Satu di antaranya berada di bagian samping kanan kantor Gubernur Sulawesi Utara, di mana pohon besar itu persis di samping pos Pol PP. Beruntung arah angin tidak mengarah ke pos Pol PP tersebut. Pohon roboh terangkat dari akarnya hingga menyerempet kabel, kemudian roboh di lahan kosong. Para petugas di kantor gubernur pun segera melakukan penanganan, memotong batang dan cabang pohon yang roboh tersebut. Selain itu juga tak jauh dari lokasi ini, tepatnya di Jalan 14 Februari, sebuah pohon juga roboh di jalan hingga menutup Jalan 14 Februari. Terjadi kemacetan karena pohon itu menutup akses jalan, bahkan menimpa mobil mikrolet yang melintas di tempat itu, menyebabkan mobil itu ringsek pada bagian kanan atau di bagian posisi sopir. Beruntung tidak ada korban dalam insiden tersebut. Setelah 1 jam pohon berhasil disingkirkan dan lalu lintas di Jalan Februari kembali lancar. Memang ada beberapa laporan juga di pohon-pohon roboh di Kota Manado akibat angin kencang yang berhembus pada tengah hari hingga sore hari. Serta juga hujan deras sesuai perkiraan cuaca. Memang BMKG melaporkan bahwa prediksinya masih sampai Februari ini cuaca ekstrim seperti ini akan melanda Sulawesi Utara, termasuk di ibu kota provinsi Kota Manado. Demikian. Baik, terima kasih. Terima kasih rekan Rio atas laporan Anda. Selamat kembali bertugas. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.